przede wszystkim musi gromadzeć, opracowywać, konserwować i uprzystępniwać to, co jest zrzeszone z kulturą. Nasz statut jakby to dopisywał i my zajmujemy się wszystkim, co jest wokół języka, wokół kultury kasiepści, a w całości pismienizną i muzyką kasiepską. W praktyce to waży w ten sposób, że my robimy wiele więcej niż to, co muzeum aby miało robić. Nie dość, że sami produkujemy do kozy kultury wiele książków, platków, więcej jak 20 rocznie. Ogłosimy 6 konkursów. Sytmy, jeżeli dolicimy mistrza belnego czytani. Połowa z nich to są literaci, połowa kompozytorści. To okrom tego mamy mocno rozwitą sieć przekazywania wiadłów o tym, co są w muzeum dzieje i przez internet, i przez jakieś medium. No i tych tak zwanych respondentów, do których piszemy maile i oni krótko wiedzą, co jest grunny. Także my ten cel rozkłestyżowania i też cel edukacji, bo do nas przyjeżdżają dzieci z całych Kaszeb, z całego Pomorza i dzień się ma też tu na ten wystawkę, gdzie mogą się doznać, że historia Kaszebów jest inną od historii Oglobopolści. Przez to wszystko myślę, że robimy dożynka też za taci wojewódzki, czy nawet wezi jak wojewódzki do Dom Kultury. Okrom tego 11 stoworów, które nas dzieją, rozmaite zajęcia mają, także które nas w jedno je trzosk, w jedno wiele sadzeje, jak nie imprezę, to zajęcia, edukacjo. Myślę, że dość wiele szkół do nas przyjeżdża z całych Kasiebów, ale nie tylko z Kasiebów, ale z całej Pomorści, tak może rzec. I też zderzają się karna z Polści, co przyjeżdżają, żeby się zapoznać z kaszebską kulturą. I my mamy wiele rozmaitych uczbów w naszym muzeum dla dzieci od przedszkoliwe i aż do studierów. I każdy może sobie wybrać, co jemu prawie pasuje, albo pasuje do programu szkolowego. Temu na przykład przychodzą do nas, żeby się dowiedzieć, jak się wydawa książki, jak się robi papier, jak się maluje na skle. Możemy też takie warsztaty nowomodne zrobić, jak dekupaż. Możemy tyło młodze na dzieci szkolne wybrać, co im pasuje, co oni chcą zrobić, to my dla nich zrobimy. My robimy te uczby na 2 RT. Jeden to jest taki teoretyczny, opowiadamy na przykład o starych zwykach, opowiadamy o Kasiebach, o historii Kasiebów, ale w jedną mamy stara, kwalitet teorii też zrobić coś praktycznego. I na przykład dzieci mogą zagrać na instrumentach kaszebskich, mogą się na liberskich skrzypcach postukać, mogą zrobić, wyfolować jakieś kyrtoprace, mogą nic na warsztaty, które też narzeszają do tego, co było na uczbie teoretycznej i wtedy wytrwają to na warsztatach, na warkłewniach. Cały czas też tworzymy, nie leno gromadzimy, opisujemy to, co ktoś już stworzył, ale sami tworzymy po to, żeby za sztut mieć co na nasze polece wyrtnego włożyć, bo chcemy powiedzieć prosto, nie wszystko to, co mamy w zbiorach, jest wiele wyrtne. To ma wartość historyczną, bo jak ktoś się des napisu, to dobrze, że my to mamy, ale później jak się robi na przykład antologię, wybierą od jakiegoś pisarza, na przykład ten najlepszy tekści, to sobie okazało, że często ciężko je znaleźć te najlepsze tekści, bo te najlepsze zostały wzięte, pracuje w cik mało w muzeum, bo my jesteśmy jutere, można powiedzieć, dość zafulowany, a książków tyle, co na Kasiebach produkuje platków też, ale książków zylwiancy, że no nie ma mowy, żeby Kasiebi dele rada to przedzegwić, przeczytać. Że my wicy tworzymy jako Kasiebi, jako spolezna, jako naród, jako kultura, więcej tworzymy, niż jesteśmy w stanie przedzegwić. A to wszystko musimy mieć w muzeum. W całości to, co jest po kasiebsku i o Kasiebach, tak ty pomalinku zafulowiwamy. Dobrze, że taki budynek, jak książnica powstał, Peżna na pora lat Bądzelzi, ta
wystawa, jaką mamy tu z tyłu, w tle, to jest wystawa, która jest dedykowana historii Kasiebów. Chcemy udokaznić, pokazać, uswiędnić wszystkich, którzy tu przyjdą, gdzie Kasieby mają swoją historię. I ona często, a gęsto jest różna od tej Łeglowo-Polści. Jak my mieli w obchodzie Łeglowo-Polści 100 lecy warceni Polści nad bełt, czy przewróceni tu Polści państwowesce, to się okazywa, że jak tam we Warszawie, czy gdzieś na pełni, oni ją fejrowali full gambą w 2018, no to nas 2018 to nie było żadna leżność do fejrowania, ti leżności z tego powodu, bo 100 lat slede, dowslede, no tu już była administracja prusko, to już był cesarz, kaiser tu rządził tak po prawdzie, a Kasieby so, prawda, zbierali do przejancy, no ale jak się później okazało, to nie Kasieby były tu przeznaczone do rządzenia. Po drodze też mamy wystawkę zrzeszoną z profesora Labudą przede wszystkim, bo to jest księżyca jego imiona. A w pałacu mamy bardzo fajną wystawę, która na parę lat tam bundze. To jest wystawa dedykowana Gryfłowi, jako temu stworzeniu, który jest przytomny, obecny w kulturze połowy Europy, można powiedzieć, i nawet kawiance, bo tak naprawdę nie wiedzieć, jak on do nas przeszedł, pewno najbardziej prawdopodobne jest to, że łebczas tych krzyżowych wyprawów, ci rycerze, które tam na wschód szle, to oni go sobie w zale i tu i masowidzów by taci fajne był. To jest główno ta wystawa, a tyle mamy większość z wystawów jazzowych, my so rechtujemy jutro do nowych wystawy stałych, które będzie dedykowano językowi. Językowi w całości w pismienizny i w muzyce, bo tak mamy w poezji. I cały ten parter, ten dół pałacu, będzie prawie namieniony na ten wystawk. Rechujemy, że szczęśliwie uda się to nam z pomocą powiatowej rozścigu w całości, bo oni są głównym naszym dobrzyńca, że uda to nam zrobić w 2023. Także za 2 lata, w tym czasu, myśmy mieli mieć czysto nowe wystawki. Tak to będzie wezwał w ten sposób, że będzie 1-2 sale, bo tu mamy na dole, w książnicy 3 salci na dole. Tam będą w pałacu jedna będzie taką jeszcze na taci czasowy, jubileuszowy wystawę przeznaczono, a reszta tam będzie wszystko wystawa stała. Instrumenta będą, one będą też wezweskuny na tej nowej wystawie, bo to, co są cesi powodzeniem wśród odwiedzających, a w całości wśród dzecy, no to będziemy mieli stara zachować, bo dzecy lubią potrzoskować, pomuzykować, coś do ranci wziąć, pomalować i tak dalej, pomiangłelec. Tak, jedna i druga wystawa mają mieć charakter interaktywny. Tak samo jest tą wystawą o Gryfie, jak będzie z Rumka drzyździo nagadać, bo Rumkie do zerocia tej wystawy, to Rumko ma powiedzieć, że ta wystawa Gryfewa ma charakter zmieniwny. To znaczy, że ona się będzie zmieniła tak, jak dzieci będą tego chciały. To jest eksperyment, bo my nie wiemy, czy dzieci będą wiedziały, czego chcą. Czasem ustny nie wiedzą, czego chcą. Równak jest małe temko na to, żeby, jeśli ktoś przyjdzie z cekami udmu, a tu to, dobra, chcemy spróbować, chcemy się nadziąć, nadzibnąć, klient nasz płyn. Dla nas, dla Kasiebów, to przede wszystkim jest rękopis Rzecu Przygodów Remusa. Aleksandra Majkłew-Ścigłe. Dla mnie, jako dla Kasieby, to prawie ten dokaz jest najważniejszy. Jest dzyl nutów Jana Trepcika. Z tych później został zrobiony z piwnik Lejce Chłerankłe i insi z piwnicy powstałe. Do takich Kasiebów, to myślę, że taci rzeczy są najważniejsze. Mamy story dokumenty tykające się i Wejrowa, i łekueligłe, chłecle pierwszy zbiór prawów mieścich, tu wejrowścich,
Wtedy jesteśmy później po latach wedele w Nowej Ciastoksiążce. No mamy to wszystko, co jest w książnicy profesora Labude. To wszystko jest katalogowane na bieżąco. Dzyl Westu, wielki dzyl już Westów spisany i to jest w internecie przystępny. Takže ci wszyscy, którzy są interesują. Są tu książki, których w całym Polsce nie może znaleźć, a nobleści, tacy egzemplarze tych niemieckojęzykowych, w całości starszych, można znaleźć dopiero w bibliotece w Berlinie. Taci mamy tu do nas przyjeżdżają, historycy są ugodziwają. Dla nas jej ma wiele wygodniej. Nie ma tych książków w Gdyńsku. Tych książków jest dzyl. Niektóre z nich to są białe, króci, które ledzą, a które co na co dzień się o tym nie zajmują, nic nie powiedzą. To są tytuły połacy z nie w poro językach, po niemiecku je dostali. No i praktycznie wszystkie książki o historii, z źródła do historii Kasiep i Pomorzy, to u nas są. Mamy trzy budynki, pałac jest taką bardziej reprezentacyjnym budynka sedzbą naszą, gdzie główne wszystkie imprezy się odbywają. Książnica jest takim placa, gdzie to jest myl do studrowania. Tu są przychodzi, czy to obrobiło to i tutaj jest centrum edukacyjne. A w Wołowo to jest przede wszystkim magazyn, ale też plac na opracowywanie. Myślę, tam tego opracowywania jest jednak nowiący krum książnicy, bo tu historia naszych trzech historyków mocno nad tym pracuje. Teraz też taci tworzą dokos, zdradza popularno-naukowy, historia Kasiebów, także no, może to ciekawo rzecz. To jest muzeum, a to nie jest mauzoleum. Kwel nas w kulturu, panie chłodzy.